Dumelang, welcome back and thank you so much for joining me. Jaba jageleke di fisha mare le ruri ne o ho ba le podcast ngo mme a tlhalosa ka ditaba ja ka gabo ka malome ya gagwe le go tsekeleke o re tšhelete e leng gore tsekeleke o e dirile social media e ka ba ile dimilione o re Black Cat Curl o jele tšhelete e leng gore ke ntšhi allegedly o re yena ga e lebeletse gabotsebotse ka ba dimilione. Gore batho ba re ke di-millionaire Black Cat Curl le boyfriend a gagwe ba iketlile batho bao, so o re tsekeleke ga kgone go kwešiša tšhelete gabotse ge e le di-dollars ebile tsona ga kgone go kwešiša ge e le mohlomongwe ke $300 kae ba mmotsa gore tšhelete o tsebe gore ke 300 ge e le $100 wa mmotsa gore ye ke 100 rand ge e le 500 ke 500 gomme bona ba fetša ba tšea tšhelete la ba sepola le yona ba tekgola ka yona mmola go le ka mokgwa koloi ye e leng gore ba e reketšwe ba e mo tšeetše yona. So ke tšone tše e leng gore di a direga ka kwa le re a tsotelela be ba išane re a tsotelela gomme be go bolelwa ka yona taba tsekeleke yona family ela le Black Cat Curl ba lwela yena tsekeleke yena bolela gore yena o sa rata Black Cat Curl ka ge e le gore a gona le lekgarebe le e leng gore le a morata magareba e leng gore o kopana le ona ka mokana ga ba morate lerato o le bone ka Black Cat Curl ge le batho ba bang bona ge ba etla go yena ba notlela go mmerekiša jwale a re kgopela gore nke a ka boelana le motho e leng gore wa morata ka gore a hwetše lerato ene bo sesi ya go ka mokana ga bona ba na le banna ba iketlile mo ba leng gona dilo tša bona di sepela gabotse. Nnete ke gore as long as e le gore o hwetša lerato le thabo go Black Cat Curl o tlo no gapeletša gore yena a boele go yena ka gobane e šetše le motho o mogolo wa ikgethela gore a ka ratana le mang mola e le gore taba gore Black Cat Curl a ratane le lesogana lela o re o dumelana le lona mara ge e diragala ra mmona mo di-life o ke re a hostile pelo e le bohloko megogo e rotha a balabala a šokiša ebile a koša bohloko ene seo se feleleditše se ria gore family feleletše dirang e ya maphodiseng ba ya go swariša mosadi ge ba fete o swariša mosadi country unfortunately ngwana batho a ba le mmeleng ka nako taba go tsena ka mo o etswa o swara ke o tlhakatlhakana ya ba feletša mo diretše dilo tše bese a ikemišitše gore di tlo diragala a kry-a miscarriage allegedly. So ke tšone tše e leng gore di diragetše mara di koša bohloko so ge e le gore o e dirile tšhelete o a re tlogeleng gore yo a re lemogeng a re buileng mahlo ka batho ba e leng gore ba tla ka gare ga di-relationship tša rena ba e tlo ratana le rena gore motho a ratana le wena o tla a nyaka eng motho o tlile ka lerato le goba o tlile go sela na ge e le gore ke nnete tšhelete o e dirile ene a se a mo fa yona e koša bohloko mara ge e le gore a se nnete le gona a se e leng gore ba swanetše gore ba bolele ka yona mara e le gore ke nnete tšhelete o e dirile gape o tsebe gore tsekeleke ba mo gifta ditau kore dilo tše ka mokana o rata ke batho ge a šetše a tladitše mašata ko botse gore batho ka mokana ba sega ge a ka re o tlhalosa ditaba tša ka motseng wa gabo a tlhalosa dilo tše batho ba sega ga na le sephiri ka selo o tšweletša taba ye nngwe le nngwe e leng gore ya diragala mara ka se sebaka go botša gore go bontšhe le gore yena le Black Cat Curl ba boelane le ge e le gore ka gae gona ba sa tšwela pele ka go ngapa-ngapana ba sa ngangišana ka taba ya relationship ya bona ka ge e le gore ba re bona ba ka se kgone gore ngwana bo bona a ratane le motho e leng gore ga a mo thuše ka selo o na le motho mongwe o e leng gore o ratana le yena ba re ba nyaka a ratana le tsekeleke a noši jwale o re yena o na le bothata ba go se kgotsofale ene a sa kgotsofaleng o gapeletša gore a tsene ka gare ga polyandry go be le motho e leng gore o ba gona ka mogare and then ba gone e le gore a ka taba le bothata moo o tla ratana le bona ka mokana a fa tsekeleke se a se nyakang le yena a hwetša se e leng gore o a se nyaka wa go lesogana le e leng gore o tla bana le lona jwale ke tšona tše e leng gore re lebagane le tšona re tsebe gore ga botsebotse a re tlo re ke mang a sentšeng ke mang a dirang nnete ya tsekeleke yona e ya hlakahlakanya ka gobane bontši wa batho ga ba nyake o dula le yena
motho a mo kgotlelelang ke yena Black Cat Girl. And di-challenge tse e leng gore o kopana le tsona di tseba ke yena le bona, rena re di tsebe, di bontšha di le boima, di bontšha yo gape o tsebe gore go ne le matšatši e leng gore o kgone go tlhalosa gore yena a kgone go apara, o swantse gore ba mo tlhapiše, ba mo apeshe ditlhako di diaparo, nako nngwe o swantse a tsošiwe gore le ga dutse sitting a le bathroom o tshwanetse gore o ye o tlo mo thuše. And then ga fetša a dirile tšhelete o tshwanetse gore le tle le share, mara ko wena o mo tlhokometseng wa kweša gore mo gong gona somewhere somehow ke na le go dumelana le Black Cat. Ke no be ke gana ge a šitše a ba tseneletse a ba bitša gore ke masasa, ba swanetse gore ke masasa ka lapa, ba bereke, ba direng. Ke na tlho mongwe o gapeletša ke dipolelo tša batho tše e leng gore di ba gona. And gape se seng ke se se rateng ke gore batho ba ka ntle ba nyake go tsena ka gare ga ditaba tša botsekeleke. Le tsena bjang ka gare ga ditaba tša malapa batho o kry ba tseneletše family ya tsekeleke, jikijiki go ne le ba bangwe ba tsenelela Black Cat Girl kore e ba di-part tše pedi, go ba le ba ga Tholo, group ya ga Tholo, go ba le group ya ga Black Cat Girl. Ramile ba kore ge ba le life o kry-a ba elwa ba bolelela ba bolelela ba le taba tša bona mo swantse ba di lokiše as family, di ba palele as family, e seng gore di tsene ke batho ba ka ntle ba di tsene ka bogare ba ba senyeletše. Ka gore as long as go ne le batho ba bararo ba e leng gore ba tsena ba sa tlile go lwa, ba ka se fetse go lwa le kgono mo le gore tsekele ke yena o ke thatela wa ke thatelang pelo e rata Black Cat Girl, e nyaka yena a na noši ga nyake motho. Le ge ba ka mmotša gore o sekebe wa mmolediša, o sekebe wa founa, o sekebe wa dirang, at the end of the day wa sepela a gapeletša gore a ye go yena. Ke tšona tšeo, and thanks so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo a ke tsebe gore lena le bona jwang, le ema le mang ka mogare ga tabe ya botsekeleke, ka gare ga family ya botsekeleke. Le bona o ka re Black Cat Girl o ja ditšhelete gomme a tša mo swanela ditšhelete tšeo e leng gore wa di ja ka ge e le gore o hlokometše tsekeleke. Tsekeleke ke motho e leng gore o ithatela dijo le ge e le gore wa bona gore mmele wa oketšega, o ja dijo tše e leng gore ga di healthy, dijo tše e leng gore di unhealthy di tlo dira gore mmele wa gago o tle ka maatla, mola e le gore di go bakela le malwetšana e leng gore ke a itšeng. And ka morago ga malwetši ao wena o tshwanetse gore o tlo be le yena, o tshwanetse o mo thuše ka dinako ka moka. Gape ntho Black Cat a swanetse ya dire gane jwale le family ele kore ba mo gapeletše gore a sekebe a hlwa ija bo Spatlo, the Russian, kore dilo tše tša makhura tše di-chips, di-drink tše a dinwang, ba tshwanetse gore ba mo hlokomele ka seo, ka ge e le gore ore ba mo lekile go mmotša. Coach ya gago e bentše e bolela gore bona tseke ija tše, di-doctor di-nurse di lekile go ka mo galemela tša mmotša gore tseke ija so.